Башкорт халкының мәшһүр Урал батыр эпосын яттан һөйләүчеләрнең йыйындары башкорт кубайырлары менән бәйле урындарда узгарыла. Быелгы 13-нче республика конкурсы Туймазы районында Кандракүл буенда үтте. Абырсакка кем тиде? Аты кем өсте? Йолабызды кем бозды? Önümüzde tüymenlik Atay. Шулаймы? Ay. Кем? Қанды өсте? Tüyme Atay, min istim, min. Син өстеңме? Атакайым, уйласы, бүгін ағамды өлтірһәң, ертең мені өлтірһәң, яңғыз тұрып қалған хуң, қартлық басып алған хуң, арысланына міне алмай, құнарына сыға алмай, өлем тиген яузды, қаршыларға Атай тура келмәзме? Сәхнәләштерү аша бөек эпик комартҡыбыҙҙың яңынан-яңы ҡиммәттәре асыла. Республика бәйгеһенең бер өлөшө башҡорт ҡобайырҙары буйынса инсценировкалар уйнау. Был тамаша сарпыларында балаларҙың драма түңәрәктәре, театр студиялары иркен ҡатнаша. Уралтауҙың тәбиғәте бик матур икән дә ул. Әйе, Атай, безнең яҡтың тәбиғәте иҫкерткес матур. Урмандары хайвандарға, ҡош-ҡорттарға, йылға күле байлыҡта бай безнең яҡ. Бик дөрөҫ улым, мин һинең һүҙеңде хуплайым. Kappanдар tağı. Tabiatga iterik gidip duralar. Biz bunda hunar itire kildik. Qarağız, Türkü sava түгелме? Башҡорт эпостарын сәхнәләштереү йылдан-йыл төрлөләнә һәм байый. Урал батыр эпосынан тыш балалар Аҡбуҙат, Идеүгәй менән Мораҙым, Ҡармасан менән Сәрмәсән, Ҡуҙи-Күрпәс менән Маян-һылыу, Аҡ Һаҡҡола, Ҡара Юрға эпостарында өйрәнә һәм уларҙың төп мәғәнәһен, образдарын тамаша аша сағылдыра. Сибай ҡалаһында Урал батыр һәм донъя халыҡтары рухи байлығы дигән темаға конференция булып үтте. Шул конференцияла шундай ҡыҙыҡлы фекер яңғыраны. Сығыштарҙа ул бернисә тапҡыр ҡабатланды. Урал батыр циклы ҡубайырҙары дигән. Тимәк, ул бына шул Урал батыр иң башта торһа, уның рухында, уның традицияларында ижад ителгән бүтән ҡубайырҙар шулай уҡ бер цикл итеп ҡарала. Уйлап ҡараһаң, ысынлап та шулай бит инде әйтәйек. Сәсәндәр бер-беренең ижадын улар бик тәрәндән белгәндәр һәм бына яңынан-яңы ҡубайырҙар иткән ваҡытта элекке традицияларға ныҡлап таяңғандар. Иң беренсе әлбиттә унда Аҡбуҙат ине. Шунан һуң инде хатта төрки халыҡтары, дөйөм төрки халыҡтарына хас булған эпостарҙа ине. Идекәүҙе лә шунда ҡарарға мөмкин, Алпамышаны ҡарарға мөмкин, Ҡуҙи-Күрпәсте лә. Ә инде үҙебеҙҙең ерлектәге, үҙебеҙгә башҡорттарға ғына хас булған ҡубайырҙарҙы әйтәйек. Аҡбуҙаттан башлап, 19-нчы быуаттарҙа, 18-нче быуаттарҙың аҙаҡтарында ижад ителгән Салауат, Батырша тураһындағы ҡубайырҙар да әлбиттә бына ошо циклдың дөйөм йүнәлешен тәшкил итәләр. Ниндәй матур ҡара юрға! Эй, ебәр мине! Һай ҡара юрғам, ялбыр-ялбыр ялдарыңды уҡалармын юрғам, тубыр-тубыр тояғыңды даһалармын юрғам. Атайымдың еләүенә алып ҡайтсы юрғам, һай ҡара юрғам. Ялбыр-ялбыр ялдарыңды уҡалама һылыу, тубыр-тубыр тояғымды даһалама һылыу. Атайыңдың еләүенә кире ҡайтмам һылыу, бай йылының еләүенә алып барам һылыу. Башҡорт ҡобайырҙары буйынса тамашаларҙа сәсәндәрҙең башҡарыу оҫталығы бөгөнгө театр ҡанундары менән бергә үрелә. Геройҙарҙың кейеме, сәхнә биҙәлеше, йыр-көйҙөң табылыуы әҫәрҙең тәьҫирен көсәйтә. Зауыҡлы тамаша сарпылары, ҡобайыр буйынса инсценировкалар йылдан-йыл төрлөләнә. Әммә хәҙер мәктәп уҡытыусыларының ғына көсө етмәй уларға. Мәҙәниәт белгестәренең, режиссерҙарҙың махсус ярҙамы етмәүе күҙгә ташлана. Aman Batı, yan güzel film dürüst etti. Yaxşılardan yaxşı tuan.
Шақшы тұлма. Туа қалға, Құдай уға. Яқсы болма. Бізге ұйт ұландарымыздың нәсілін нақларға кәрі. Урал, ұйт ұлдарына көкіректі, түшекті бұласа. Үйінде 14 yıl күрәштік битінде. Бұлқан құйышқа, сек қойайы. Ақыл, хайлә менен ишетеу кәрәк. Урал батыр эпосы бернисә башкорт кобаерында дәвам ителә. Шулар араһында Заятүләк менән Һыухылыу әсәрендәге Һыу асты батшалыгы хуҗаһы Шүлгән Урал батырдың агаһы. Заятүләк тураһындагы кыйссаны Аслыкүл, Кандыракүл ягында яшәгән Иске Йылан, Каңлы, Мең ырыуы сәсәндәре иҗат итә. Был әсәрде 19-нчы буатта ук рус галимдәре башкортлардан язып алып, басып сыгара. Нендә йомышың бар, хөрмәтле юлаучы? Кушлак батыр, мине хөрмәт менән каршы алды. Мине хөрмәтләнең. Минем һиңә бер йомышым бар. Менән шуңгарынды биреп ебәр. Юк, хөрмәтле юлаучы. Буна башымдагы бер кемдә, әмма шуңгарга теймә. Бүркин кәрәкмәй. Шуңгарынды бит. Юк, хөрмәтле юлаучы. Буна өстендәге киемемдә, әмма шуңгарымда бирмәем. Кушлак батыр. Шуңгарынды бирһәң, мин һиңә бер йылкы бирәм. Урал батыр кобаерын яттан һөйләп башкару бөтә республика конкурсының иң авыр тәүге һынавы. Ә кобаерды сәхнәләштерү бәйгенең яуаплы һәм катмарлы икенче баскысы. Урал батыр циклына ингән кобаерлар һәм башкорт халык легендалары, йыр тарихтары, шәҗәрәләр балаларның сәхнәви иҗадын байыта. Бәхетең китер, ырысын китер, гомерең бетер. Бирмә мине, кушлак батыр. Катма мине, кушлак батыр. Бөтә авыллардан йылыштык. Маракка йылышы без репетиция итмәләр үткәрдек. Әншә топ һезе һайлап алдылар. Тәүдә районный конкурс булды бит инде районда гына. Самый яхшыларын алган булдылар. Яхшылар ди каяктары еңеп сыктыгыз. Бисен һез алган булдылар. Визитка шул артистичный сесенде. Без дә улардан үлге алырбыз дибез, нимәләрдә белмәгәнбез. Улар да бәлки бездән бер нимә алырлар дип уйлайбыз. Мәгънәһен ныклап төшенмәгәйнем, әмма ләкин елдар аша укый ятай торгас, яйлап аңланым. Яманлык бер касында төбе табырына юкка сыга алмай, шуга улар безнең тормышта калалар, абай булырга кирәк, уның коткыһына бирелергә ярамай дигән хыгымтага килдем. Абруйлы жюри бәйгелә катнашкан 57 команда әзерләгән тамашалар араһыннан аеруча сагуларын баһаланы. Башкорт кобаерларын сәхнәләштерү буенча беренче урын Ишембай калаһы төркеме уйнаган күренешкә бирелде. Ишембай кадет мәктәбе укучылары үзләрен сәхнә осталары итеп тә танытты. Башкорт кобаерларын сәхнәләштерү буенча икенче урын Сибай калаһы төркеменә һәм Кыйгы районы командаһы әзерләгән тамашага бирелде. Сибайдар һәр елда яхшы сценарий, махсус режиссер һәм көй куюсы ярдәме менән бик күркәм тамашалар куеп килә. Sen Yavuz üstün hin, urlapkan da üstün hin. Ata hudun tutmanın, Yavuzlukka ıklanın. Kişi kanın kıyırga, diyuderdi üsküttün. Yamanlıktı yakşılı, yengenin haber bildin mi? Туймазы районы Туктаул авылы мәктәбенән Йыйылма командаһы 8нче класс укучылары барыһыла. Урал батыр эпосыннан өзөктө сәхнәләштерергә ошо олы зур бәйгегә килдек. Егетләребезгә, кызларыбызга бик зур рәхмәт. Безгә булыштылар. Бирдә ейҙең матур көндәре, каникул дип торманылар. Илайхларын киләйнәйме? Бисен усал битендә. Чөнки генә усалрак булып Уйнарга туры килде. Шуннан ата-әсәнең сүзен тыңламау. Нинди эшкә алып килә? Яман насар эшкә, яман эшкә килә.
Торгала бит уфал. Бик кыйын роль, ама бик озак күзләрен якланым һәм движениеларында инде бик кыйын өйрәнергә. Аңа бик күп вакыт үтте. Рольга керергә бик авыр булган инде. Репетициялар үткәрә торгач, ничектер рольдә өйрәнеп, рольга кереп уйнадым. Башкорт телен бик балалар яраттылар. Без бик уны яратып өйрәндек. Бүгенге көндә күрәһегез, иркен һөйләшердәй балалар булды. Без үткән ел олимпиадала катнашып, региональ шунда 3нче урында алып кайттык. Башкорт кобаерларын сәхнәләштерүдә 3нче урын 3 тамашага бирелде. Тәүге бәйгеләрдә Учалы районының Корама авыл балалар театр студияһы еңүче булһа, шул ук райондың Бөдрәкәй театр студияһы быел яйнак һәм күңелле тамашаһы менән бөтә халыкты хайран итте. 3нче урынга тагыла Туймазы районы һәм Салават калаһы төркемдәре әзерләгән сәхнә күренешләре лайык булды. Бер-беренә ярдәм итәргә тырышып, ынтылып торалар. Бұл рухи якынлыктан килә. Менә әле генә Гафурилар менән һөйләшкәндә кызык әйтә бит. Менә без монда ахирәттәр таптык, киләсәктә каһилайтып сыгыш шәһәргә өйрәнәбез. Тотыш бер мәктәп үтәләр монда. Асылда кобаер башкару буенча яйге мәктәп дип атарга мөмкин менә баны. Инде уның елдала ошылай дәвам итүе һәм һәр райондың, үткәргән бер райондың итәкчеләренә рәхмәт, улар үзләренең шул барлы-юклы мөмкинлекләрен файдаланып, ошо балаларның рухи күтәренкелегенә тагыла мәртәбә өстәйдәр. Туймазы районы Кандракүл буенда үткән 13нче республика конкурсында Урал батыр эпосы һәм башка башкорт кобаерларын сәхнәләштерү буенча тамашалар шулай үтте. Зауыклы тамаша сарпылары, кобаер буенча инсценировкалар балаларга бик охшай. Улар елдан-ел төрлеләнә. Әмма хәзер мәктәп укытучыларының гына көче җитмәй уларга. Мәдәният белгечләренең, режиссерларның махсус ярдәме җитмәве күзгә ташлана.